Ole tutung Khoken Boi in hi biakin sunga ginna mihat le Christian etton tah Damkhohoi kum 73 hi biakin sunga kap leu a, national media le Meitei ten propaganda in hi sniper hi chi uva, tesapi kum 70 val in hi sniper kap thei ding gintat huaise atam mi hi propaganda hat dan u le state machinery le announcement, broadcasting jouse a capture dan u suhlatna khat thei a, tuin hi atanu i houpi ding hi. Nanu chu tua Lamka nan po na? Lamka District Hospital a hin. Morgue a um. Nang tua morgue a kon hung kile pan ham? Morgue ma kon a kahung kile. Iti Khoken a kon a chilai chan na hung u ham? Date 9 ni a kanu Meitei ten in attack phat uva chu. Ahile hiche ni amahon an attack dan u hi aboncha kei mi jouse hi thagam dinga agot u hi. Ahin khosunga hin mi tamtah ka um pouve na. Duty ho an hon ding le numei phat khat um hin. Kanu hi khosung ka nga ding, taona ka man ding, ka um ding ti chu kanu lunggel ahi na. Keiho sese chu jou lama chun ka um uvin jou langa hin. Ahile amahon an bol dan u hi abona thagam dia got u. Khonah langa pat a an dal u, khota langa jong min ahut changa nga kit u. Asana kivana. Tampi tah in anga kit u. Sodohna ding vang um talou. Athu kajah u hi, phone a kakijah to hi. Ahile, anoi langa Diopa Farm Park kiti muna khun CRP ho aumin. Amaho chu gate ni hovin kahung lut diu ahi tile, gate hon kit talou u chu. CRPF hon. Hiphat na hi amaho hi namna tho cha chop lut uva lut u le. Mi nga ham khat um u. Amaho jong chu kicha tah um kit u. Ahile aga lut ho jong kicha tho u. 20 minutes vel hung hi di ba, CRP hon Kotlin langa pat a an dal lut u le na. Hiche kah gap kah a vang chu mi thum vang i thet man uve. Amahon an dal lut phat amaho jong hiche ka khopam u kom ning kom kah chun aleng lha uvin na. Aleng lha uvin, commando ho gari chun lampi, lamlen um ahi na, anoi chu. Chulai lamlen a chu anga uvin. Abon chun gari akhet tup in akipoh tauve. Chuphat na chu Kotlin sepai ho hung len lhah phat na chu khosunga um ho chu kahung ol ol a kahung kitol to uva. Thilong jong chu Kotlin sepai ho chun ahin pohpeh uva. Hiche Kotlin Veitum School mun a chu i ngah uva. Hiche Veitum School a chu keiho ka le mau ogin thong ji. Kei jong ka umna lam kahe he, kathang tom kalung na val in na. Um ji chu kahe poi. Kanu, numei hina. Thal chang li a kap u hi. Khat se chan kap u jongle thi ding hina kanu chu. Chang li a kap u hin. Aphah sam langa akap u hi, hilai a khat asuh in, a-op a jong asuh in na. Asunga jong ni aum den e ati uvin na. Chang li in akap e ati uvin. Ama chu mi nangho jouse na jam u, ama jam nom lou. Ama hi nangong ahi, khu ha ja poi. Tao jing mi jana hi ina gi. Ka in u le, ka in u hilai hi le, houin chu khulai dungdan kho hena. Houin a taona manga hung ahi. Ataona manna hi, amanchai a hung doh ham, taona mang da lut gu pan pan ham vang kahe poi na. Cha cha akap dih jing u ahi. Ahi chi alung chu hilai an lhut phat uva chu. Khoken haosapu Paotong hin. Thilong ho hi boltup utin, akong sem utin, Khoken khului a vui taute, ti chu asei in na. Akhuti ding ham ta hi keiho hi ka um u le. KKL ho hung diu ahin, hilanga hi poh ding tai an ti kit uvin. Ahung lhun lhun le lung chu an kipoh doh u le na. Hilanga amaho hung gei kit phat na hi ka kihou som som u le. Ahile khosung mun chu kikicha jep, kikicha jep ta, mi hung gam ta, hilang hi an jon gam tauvin. Keiho hi anu kha diu dan a hung kahi tauvin. Khoken a kona lamkai tina hung, hoilai pi lampi nan jui u ham? Khoken a pat na Veitum ka jot u, Veitum a pat na Noney Tupun. Tupun a pat na chi Joujang tik lang lampi a hi ka hung kit uva. Ni khat a na lhun u ham? Mata ka hung len lha uva na. Mata pat na lai ka hung lhun. Pung 8 makhai vel a ka hung u hi, chulai hi pung 3 makhai vel a Lamka ka hung lhung uve. Okay. Gari ijat a na hung? Keiho hi gari khat na ka hung u. Mi ahung vang chu ni khat le thum thum li li ta hi ka hung kitol u. Hi keiho jong kihou thei talou. Keima lan na a, ka inko khat le ni ta chun ka kihou to uva ta chu gari khat khat chu kan ki reserve uva ta hi ani ni a ka hung kitol u. Mi jouse hi jam mang ngam ta na, kicha doh ta na. Jam ta hi, khoken a hi, haosapu Paotong le aji achate ho themkhat bou na um u chu tua hi. Kapu Paotong toh, kapu Thongkhup toh, aji achate ho toh. Tua hi amaho hi um vai vang, khoken chan a vang um ngam talou ka, achi uvin, sepai ho chun anung sol uvin, veitum a um e atiu chu tua hi. Veitum chu in ijat tabang ham? Veitum chu in tam lou. Cheng mat u na, Kotlen veitum ta hi cheng mat u. A in a chu i vet le chun, in 100 ho a kimu tho. Ahivang chu veitum chu in 20 vel bep. Ahivang achung chu sepai camp um hi jeh a chu lungmon um tho. Hiva chu tua hi amaho um. Tua khoken ho hi hoilai mun a nalhun u ham alhangpi a? Alhangpi a hi, ta hi nikhat le khat kahung jeh uva hi lai KKL ho hin ahung masa dungjui a hom u le. Chulai Grace School a hin kei le kachate le kajipa anaonu in ka um. Khulang Salbung langa mi phabep khat ka um uvin, chuteng le khulang Songpi lang S Simul atiu ham. Hilanga jong khun mi phabep khat ka um uvin. Hiche district mop koma jong mi phabep khat ka um kit uvin. Alhang a hin ka kithe thang deh uve. Ka umnau chat vang kei jong agam leiset ka lhatna kha hilou jeh in hoilai lai ham chu ka hechen thei poi. Mun tina vang ka kithe thang. Tuchan a vang nakhomiu kihol mo le phone a call doh jou lou hoiya um ham ti ho umlou na? Umlou. Athi chu hi jeng na. Adang vang chu Pathen lungsetna hiche ho vang chu aum poi. Khoken mi ho nathoh nau hi thinglhang mi le Zo nahthlak ho jouse, Zo son ho jousen kithopi hin ilo thei la um pon. Ilungneo lou diu hin galpet ahin na. Eiho keu seh lou midang tampi jong athilong kimu lou jong um ahin. Thil hi apha phai la diu hin tin. Enu chu houin a chu athi masang tan tao hin. Van gam a kimuto di kinem mai tin na. Ama vang hi Pathen he mi vang chu. Hiche a chu lhagao lam thurol a ka gel le vang ka lungmong ka kipah. Tahsa hina kei alen pen ka hina, kei ka chapan nalai. Hong ka sah val. Numo ka sah ji chu hong ka sah behseh na na. Ahin lhagao lam a vang ka nu hi van gam a um teitei di chu Pathen pa koma na. Keiho jou, eiho jouse welcome na bol hi ti ka kinep. Chu chung chu na khosunga jong U Khaimang hi a, Neneo hija, ka nu hija, mi theng cheh, mi pengthah cheh, Pathen he mi ngailut nei mi, mi jouse toh chamdel a hing cheh mi thum hi Pathen in akilah. Houin veng langa ka nu akilah, school venga Jangpao kilah, Lhanghoi venga Khaimang akilah na. Amaho thum vang mi theng cheh Pathen in akilah. Agamsung vang ka lhangai thou ve. Nungchen ding ka thanom e. Ajeh chu, va chu ka nungchen a le Pathen in lampi pha eikommu peh le ka inchen ding ahi na. Inchen jong ka kisemdoh ahitai, agam leiset ga a chu na, Pathen jal a. Chate jong ka kisot tou, ka kisot tou va, ka lendoh got u ahitai. Ahin tua hi, hilang ka gei hi, ka kivahna gam hilou jeh chun, ka lung aboi in na. Ka chena sa, ka che jong le ka haimil le le. Khuken gamsung vang ka lhangai mong mong in. Pathen in damna eipeh uvin tin, hiche lang thinglhang lang Khuken gamkai Kangpokpi side lang gamkai hi Pathen in eilosah kit na ding uvin. Kuki nam mite pan phatah in lau hitin, gam leiset itoupha nau jouse hi Pathen in ile toupha sah u hen, chamdel a le hin thei kit na dingin Pathen in lampi pha eipeu hen. Kuki nam mite koma jong Pathen bel ute, Pathen angsunga kipe lhau tin, athah tah in hinkho mang leu hen, Manipur jong eiho vaipohna hung hithei ding ti ka kinepna ahi e na. Mulou lam sao jot jing o ka hinkho, ling le khao ho atam lam asao ve, nang lungdei lam chu nache le, nasempa nahu